I kako se dečki danas koji igra na Super Minecraft Pocket Edition? Super Minecraft Pocket Edition, zašto reče super? I čekam jedan EVA. Okay. Dobro. I во прошлата епизода до овде застанавме. На почеток најдовме вилеџ и најдовме овие легингс. Што многу вредат. Океј. И сега во два епизода решив дека Отики одеме во мајн. Да. Но прво треба да се направиме работи. Ето. Е сега ќе земе некој садистен и кол да најдеме. Прво ќе земам три гоблстон за камени пикекс. Добро. Немам до... Чекай. Добро. Да, имаме доволно. Сега се стикови закрафт тейблот. Чекай. Е, така. Сега ќе останаме во овде крафтин тейблот и ќе направиме камен пикекс. Ето. Това ќе откршиме крафтинг тейблот и ќе се вземе со нас. А со камениот пикекс ќе го вземе колот. Само малку се да видам. Е така е по-добро. Сега земаме кол за торчеви, оти ќе одеме во кейв и ќе мајнаме. Okay. Но прво да најдеме кейв. Свиња. Значи ќе се фокусираме на нашата куќа. Слама. Ова што е? Ова е кейв. Океј. Прво треба да направиме нов меч. Добро.
torčeva. Ne znam, stikovi. Ono torče, torče, torče. Jedno, tri torče. Evo torče. Dobro. 43 torčeva. Sve dobro. Dobro. Sada ovdje me u cave. Čekajte, ima me blokova. Nema me. Zemlje me blokova za da se kače me. Pa ne povraći na to. Dobro, to je dovoljno za sebe. Ako ni treba ući teke zemlje, ima dole. I više jedno. Koliko ima me? 9 skupno. Dobro. Idem od. Dobro, sada spije me vo naš od krevet i... A čekajte, dečki. Kje stavam ovdje krevet, za kojeg umram pravo ovdje da se spomim. To je dobra ideja. Zagrnje. Ili ti fakat mene me zezaš? Ovdje nema ništo. Zašto nema ništo? Ovdje ne puno. Dobro, izgleda u ti se vrake me. Imamo. Halo. Dobro. Izgleda da u ti pravi me kukja. Da se ga zemljamo krevetom. I dobro. Sad ću odem da ubijeme kravata. Čekajte. Izgledaju ti ima mining. Znači, posle ova epizoda kje pravi me kupio ovaj serijal. Sada. Gledaj me keyboard. Dobro. Ti mene fukat. Možemo li barom da najdeme iron? Wow. Našao sam iron. Ovdje da se trpamo to mjesto. E tako. Izgleda dečki u ti samo u ti kje prave me kukja. Može bi u skorata posle ova epizoda u ti kje ode me tamo i vide me. Zato ga kje prava ja kukja. Ovdje kje mi je lokacijeta, sve je ravno i dobro. Ok, imamo je voda i u toj cave ima lava, ako ne vidite što sve se to veše lava. Dobro. O ne, mi treba drvo. Za S. Ok. Dobro. Dečki, izgleda u tim malce dva epizoda kje bide kratka. Samo kje mi treba stikovi. I sad treba...
Не треба ще, не треба. Завака. И тоа беше тоа ова видео. Ако ви се допадна, ставете лайк, ако не дислайк. И обавезно субскрибнувајте се. И ставете доле во коментар дали сакате се после ова видео да правам куќа или после тоа видео кога го снимам. И се гледаме во наредно видео. Чао.